precedenza della fotografia hanno, chi viene da destra, da sinistra. Comunque Bastia, grande gusto, anche quello è un camera. Però non è perfezione. Ma adesso uscirà sul giornale quando lo fa. No, va bene. Ah, eh. Andò bene. Ma chi era? Prego. Prima una Cosa vuol dire il maimone? L'ho aperto meno prima, stavo prima in La lettera non stava arrivando a casa. Contenta manna, io ho messo all'esame. Tre materie con Questo con la G. Tappate il cassone. Guarda che c'è anche poi il coso. Si no pro vida mia torrades a pe in terra.